Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya kita telah menamatkan buku 1 ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Di dalam ini terkandung 30 pelajaran. 15 daripadanya tentang ayat-ayat Quran dan 15 lainnya adalah tentang hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga dengan buku 2. Lagi-lagi mengandung 30 pelajaran. 15 daripadanya tentang tafsir ayat-ayat Quran dan 15 lainnya hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang perlu kita fahami, yang perlu kita ketahui maksudnya, supaya kita boleh terhindar daripada kesesatan. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh kepada keduanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnah. Kalau pada buku yang pertama, kita awali pelajaran pertama, cara melindungi diri daripada gangguan syaitan. Sebab syaitanlah yang selalu membawa kita ke neraka. Syaitanlah yang senantiasa berusaha agar kita jangan patuh kepada Allah. Nah, pada buku 2 pula, yaitu pelajaran 31, kita akan jelaskan ciri-ciri mukmin yang hakiki. Ciri-ciri maksudnya tanda-tanda orang beriman yang sebenar-benar beriman. Sama ada mukmin atau mukminah. Apa kata Allah? Ada berapa tanda-tanda mukmin yang hakiki? Pembahasan ini berlandaskan ayat 2 hingga 4. 2, 3, 4. 3 ayat saja dari surat Al-Anfal atau surat yang ke-8. Kita baca terlebih dahulu untuk mendapat keberkatan, kemudian kita terjemahkan dan tafsirkan, insya-Allah. Ingat, kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran ada 5. Pertama, beriman pada Quran, dia adalah kalamullah. Yang kedua, tilawatu, membacanya dengan tajwid yang betul. Yang ketiga, al-fahmu bihi, memahaminya
apa yang terkandung di dalam ayat tersebut, memahami tafsirannya. Baru yang keempat, al-amalu bihi, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Dan yang kelima, menyampaikannya, menyebarkannya kepada orang lain. Ada 5 kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Dan di dalam ayat yang akan kita bacakan ini, ayat 2, 3, 4, juga terdapat 5 ciri-ciri mukmin, mukminat yang hakiki. Kalau ingin menjadi mukmin, mukminat yang sebenar-benarnya, mesti ada 5 sifat ini. Kalau belum ada, maknanya belum mukmin yang sebenar. Kita belum layak dikatakan mukmin yang sebenar menurut ukuran Allah. Kita boleh saja mendakwa yang kita sudah beriman, tapi Allah kata tidak. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. والذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ialah apabila disebut saja nama Allah, gemetar hatinya. Disebut saja nama Allah, takut hatinya, gemetar hatinya. Dan apabila dibaca ayat-ayat Allah, bertambah-tambah imannya. Dan yang ketiga, hanya kepada Allah mereka bertawakal. Yang keempat, mereka mendirikan salat. Dan sebahagian dari harta mereka nafkahkan pada jalan Allah. Orang yang memiliki kelima-lima sifat ini, merekalah mukmin yang hakiki. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka yang memiliki 5 sifat ini, merekalah mukmin yang hakiki. Bukan ustaz yang cakap, Allah yang cakap. Lalu apa yang mereka akan dapat? Lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Mereka mendapat derajat yang tinggi di sisi Tuhan mereka. Mereka juga akan mendapat ampunan daripada Allah dan ganjaran yang mulia, yaitu syurga. Kita berdoa, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Sebelum kita masuk kepada tafsiran ayat atau terjemah maknawi, ya, bagus juga kalau kita sebut sebagai mukaddimah. Dan mukaddimah ini penting. Ustaz baca. Sesungguhnya banyak orang-orang Islam yang menyangka
kononnya kalau mereka sudah mengucap 2 kalimah syahadat, lalu mereka sudah tergolong mukmin dan selanjutnya berhak mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Dengan mengucap 2 kalimah syahadat, kononnya garanti masuk syurga. Sungguh banyak yang punya anggapan seperti itu. Walaupun sebenarnya kalimah tersebut hanya sekedar mereka ulang-ulangi saja daripada apa yang mereka warisi dari nenek moyang. Ucapan mereka sedikit pun tidak memberi kesan pada tindak tanduk mereka dan perbuatan mereka seharian. Mengucap 2 kalimah syahadat begitu fasih, tetapi tetap tidak salat, tidak tutup aurat di khalayak ramai, masih rasuah. Bila disuruh mengucap, oh, bukan main fasih ucapannya. Malahan kalaulah nenek moyang mereka gantikan 2 kalimah syahadat, andai kata nenek moyang mereka gantikan 2 kalimah syahadat dengan perkataan Allah itu 3 dalam 1 dan Isa itu anak Tuhan, barangkali mereka juga akan tetap mengikutinya sebab mereka tidak ubahnya bagaikan burung tiung. Mereka tak ubahnya bagaikan burung kakak tua yang mengikuti suara orang lain tanpa memahami apa yang diucapkannya. Ustaz harapkan kita tidak termasuk golongan ini. Tapi kelompok seperti ini masih wujud dalam masyarakat. Beragama Islam sekedar ikut warisan nenek moyang. Nenek moyang buat syirik, khurafat, bid'ah. Mereka tetap akan buat syirik, khurafat dan bid'ah. Sebab mereka tidak faham Islam yang sebenar, berlandaskan Quran dan Sunnah. Mereka mendakwa 2 kalimah syahadat yang mereka ulang-ulangi dengan lidah itu dapat menyelamatkannya dari neraka Allah. Walaupun mereka bergelumang maksiat siang dan malam, suruhan Allah tidak dilaksanakan, larangan Allah justru mereka langgar. Sebenarnya iman bukanlah sekedar ucapan lidah. Iman bukan sekedar ucapan lidah. Tetapi iman adalah hati yang bersih, yakni ikhlas tanpa syirik, dan diikuti pula dengan amal saleh, yakni amal yang sesuai dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barangkali kita masih ingat lagi, rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Rukun 2 kalimah syahadat ada 3, bukan 1. Pertama, ucap dengan lidah, an-nutqu bil lisan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang kedua, wal i'tirafu bil qalbi. Mengakui dalam hati bahwa Allah Maha Esa, tidak ada yang berhak disembah kecuali hanya Dia. Dan sesungguhnya Nabi Muhammad itu Rasulullah yang wajib diikuti dan diimani. Baru 2. Yang ketiga ni paling susah. Al-amal bil arkan. Laksanakan apa yang kamu ucap dan yakini dalam hati itu dalam kehidupan sehari-hari. Syahadat yang pertama menuntut dari diri orang yang mengucap 2 kalimah syahadat, mesti buat apa yang Allah suruh, mesti jauhi apa yang Allah larang.
wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, menuntut dari orang yang mengucap syahadat yang kedua, mesti buat apa yang Nabi Muhammad suruh dan mesti jauhi apa yang Nabi Muhammad larang. Itu baru sah dua kalimah syahadat. Dengan kata lain, apabila mengucap dua kalimah syahadat fasih, walau diikuti dalam hati keyakinan yang mantap, Allah saja yang berhak disembah, Muhammad adalah Rasulullah, orang tersebut belum dikatakan mukmin yang hakiki. Andai kata dia tidak buat suruhan Allah, suruhan Rasul, andai kata dia tidak ikut sunnah Nabi, buat suruhan Nabi, jauhi larangan Nabi, bukan mukmin yang hakiki. Mereka lebih tepat dipanggil munafik, manusia hipokrit, yang kita orang-orang Melayu selalu sebut, cakap tak serupa bikin. Cakap lain, yang dibuat lain. Munafik. Kita tidak kata kafir. Kita kata munafik. Atau dengan istilah dalam ilmu akidah, mukmin asi atau mukminah asiyah. Orang beriman yang berbuat maksiat. Dia sudah termasuk orang yang beriman karena dia dah mengucap dua kalimah syahadat, meyakini dalam hati, tetapi gara-gara suruhan Allah tidak dibuat, suruhan Rasul tidak dibuat, justru larangan Allah, larangan Rasul dia langgar, itu maknanya dia bermaksiat, maka dia dipanggil mukmin asi. Mukmin karena imannya still ada, asi berbuat maksiat, maknanya imannya dah mula rosak, walaupun belum sampai ke peringkat kafir. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, izinkan Ustaz menyampaikan dalam urusan akidah apa adanya. Apa yang Ustaz tahu, bukan yang Anda inginkan. Sebab apa yang Anda inginkan belum tentu sesuai dengan kehendak Al-Quran. Tetapi karena Uday, alhamdulillah, memahami sedikit sebanyak apa yang ada dalam Quran, Uday kena jelaskan. Dengar baik-baik. Kita teruskan. Semua manusia menginginkan kalau boleh mengetahui masa depannya. Semua manusia kalau boleh mengetahui masa depannya, dia akan dapat azab atau siksaan kubur atau nikmat kubur setelah mati. Setelah hari kiamat nanti, dia akan jadi orang yang lancar, berjalan di atas siratal mustaqim hingga tiba ke syurga atau jatuh di tengah jalan. Dia ingin tahu dia layak setelah kiamat nanti masuk syurga atau neraka. Dia ingin tahu. Semua manusia menginginkan kalau boleh mengetahui masa depannya, apakah ia ke syurga atau ke neraka. Jika dia tahu akan ke syurga, maka akan tenteramlah jiwanya. Tetapi jika dia tahu dia akan ke neraka, na'udzubillah, maka pasti dia mencari jalan lain supaya boleh terhindar daripada neraka.
Ini sudah menjadi prinsip. Kalau manusia tahu, sebenarnya manusia boleh mengetahui. Jangan terkejut kalau Ustaz katakan. Jangan terkejut. Sebenarnya manusia boleh mengetahui dari sekarang dengan jelas dan terang manakah jalan-jalan yang patut mereka tempuh agar memperoleh syurga. Kau tahu? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Coba dengar baik-baik. Tidak ada satu pun amalan-amalan yang boleh membawa kamu ke syurga. Semua telah aku sampaikan kepadamu. Dan tidak ada satu pun perkara-perkara yang boleh membawa kamu ke neraka. Semuanya telah aku beri peringatan dan larangan. Ustaz buat contoh. Buku ini penuh dengan wirid-wirid yang datang dari Nabi. Munajat. Buku ini penuh dengan panduan dari Nabi. Daripada Allah. Apa wirid pagi, apa wirid petang. Mengapa tak ikut? Panduan Nabi mengapa tak ikut? Lebih suka mencari wirid-wirid yang bukan-bukan, yang tidak pasti kebenarannya. Sebenarnya manusia boleh mengetahui dari sekarang dengan jelas dan terang manakah jalan-jalan yang patut mereka tempuh agar memperoleh syurga. Itu sebabnya next week kita akan mula pakai buku ini, pengganti munajat. Pada hari Selasa, ini dah selesai. 12 panduan ibadat. Semuanya datang dari Nabi. Ingin agar amal ibadatmu diterima oleh Allah, ada 12 panduan. Bukan ustaz reka. Berpandukan ayat Quran dan hadis Nabi. Ini maksudnya. Agar amal kita diterima oleh Allah, agar kita layak masuk syurga, ikuti. Ustaz cukup tertarik dengan apa yang dikatakan oleh pepatah Arab. Al-Karimu iza a'ana akmala. Ustaz harap setiap kita jadikan ini sebagai prinsip hidup. Prinsip hidup. Apa maksudnya Pak Ustaz? Orang yang mulia itu, dia bila menolong, sempurna pertolongannya. Betul, Al-Karim salah satu nama Allah. Al-Karim. Al-Quranul Karim. Allah Karim. Allahumma innaka afuun karimun. Ya Allah, engkau maha pemaaf, engkau maha mulia. Tapi sifat tersebut boleh juga dimiliki oleh manusia walaupun tidak sesempurna Allah. Sebagaimana Allah hayyun hidup,
Wal ustazu hayyun, ustaz juga hidup. Tapi kita dahsyatkan dalam minda kita, hidup di sisi Allah tak sama dengan hidup di sisi ustaz. Kehidupan di sisi Allah tidak berawal dengan tiada dan Allah tidak akan binasa. Kehidupan di sisi makhluk, kita bermula dari tiada dan kita yang sedang ada juga akan berakhir dengan binasa. Jadi berbalik kepada manusia yang mulia. Al-Karimu, maksudnya manusia yang mulia. Iza a'ana akmala. Bila dia menolong seseorang, sempurna pertolongannya. Menolong menyempurnakan hajat seseorang, sifat yang mulia. Malah Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Apa kata Nabi? Kalau kamu menolong seseorang hingga sempurna pertolonganmu, itu adalah lebih baik daripada kamu iktikaf dalam masjid selama 1 bulan. Hadis sahih. Ustaz buat contoh. Bila kita sedang iktikaf dalam masjid, beribadat dalam masjid, tiba-tiba orang datang bertanya, "Pak Cik, saya datang dari Kota Baru. Saya ingin cari seseorang yang namanya ini untuk saya bawa ke Kota Baru sebab ibunya sedang sakit tenat. Pak Cik tahu tak? Pak Cik yang sedang iktikaf kata tahu. Boleh Pak Cik bantu saya?" Pak Cik tersebut pun keluar dari masjid. Bawa sampai ke rumah orang yang dicari. Ketuk pintu, beri salam. Sampai keluar. Betul orangnya. Kemudian Pak Cik tersebut pun sudah sempurna menolong orang tersebut. Balik lagi, sambung iktikaf. Boleh hukumnya? Boleh. Tidak ada salahnya. Sebagaimana Rasulullah sedang iktikaf, lalu datang istrinya Zainab. Minta tolong agar baginda temani beliau untuk ke pasar. Nabi bawa Zainab, istrinya, ke pasar. Selesai berbelanja, balik, Nabi sambung iktikafnya. Yes, itu dalilnya. Oleh sebab itu sikap Pak Cik tadi, andai kata tidak mau tolong orang yang berhajat, hanya dalam masjid beritahu, kamu pergi saja masuk lorong kiri, kemudian naik bukit, kemudian sebelah kiri, masuk lagi ke kanan, cari sajalah sendiri. Itu Pak Cik yang jahil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila kamu tolong seseorang yang memohon pertolongan hingga sempurna, kamu dapat pahala lebih baik dari iktikaf selama 1 bulan. Bukan sehari 2, 1 bulan. Kembali kepada persoalan. Timbul pepatah Arab, Al-Karimu idza a'ana akmala. Orang yang mulia itu apabila dia menolong, sempurna pertolongannya. Minta maaf, bukan ingin membanggakan diri. Jamaah ingin mendapat pencerahan. Tolong juga namanya dari sudut ilmu. Ustaz bukan saja dalam memberi pencerahan lengkap dengan dalil-dalil, hujah-hujahnya, derajat hadisnya. Malah lebih daripada itu, tulis buku,
tulis buku. Antara lain 12 panduan ibadat. Supaya audiens, hadirin dan hadirat serta para pemirsa dapat ditolong dengan sesempurna mungkin. Bukan hanya dalam bentuk ceramah, tapi juga dalam bentuk tulisan. Tolong jangan tuduh Ustaz ingin cari duit. No. Alhamdulillah. Ustaz sungguh berpegang dengan prinsip Nabi. Laisal ghina an kasratil arab, walakinnal ghina ghinan nafs. Bukan yang dikatakan kaya orang yang banyak harta. Tapi kaya yang sebenar adalah kaya hati. Suka tolong orang, suka tolong orang. Sebab Allah berfirman, Allah berjanji melalui lisan Rasulnya, Wallahu fi aunil abdi, ma kana al-abdu fi auni akhi. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Allah pasti akan tolong hambanya selagi hambanya suka tolong orang lain. Keyakinan-keyakinan yang semacam ini yang perlu kita miliki. Baik, kita teruskan. Sebenarnya manusia boleh mengetahui dari sekarang dengan jelas dan terang manakah jalan-jalan yang patut mereka tempuh agar memperolehi syurga. Allah Subhanahu wa taala telah menyebut 5 sifat yang perlu dimiliki oleh seseorang supaya mereka berhak mendapat ganjaran yang besar dan hidup bahagia di akhirat nanti. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan yang memiliki 5 sifat ini supaya kami layak masuk syurga di akhirat nanti. Kelima-lima sifat tersebut tercantum di dalam ayat yang akan kita tafsirkan di bawah ini. Okey. Tafsiran ayat ini yang kita panggil dengan terjemah maknawiyah. Di dalam ayat di atas Allah menerangkan tentang sifat-sifat utama mukmin yang hakiki. Jika mereka memiliki kelima-lima sifat tersebut, niscaya mereka berhak mendapat ganjaran yang besar dari Allah di akhirat nanti dan selanjutnya akan dimasukkan ke dalam syurga Firdaus. Adapun kelima-lima sifat tersebut ialah sebagaimana berikut. 1. Jika disebut saja nama Allah, maka gemetarlah hati mereka. Sudah menjadi adat manusia, jika mereka mendengar nama seorang pembesar, maka akan gerun dan takutlah hatinya. Bila nama pembesar disebut, biasanya kita akan gerun dan takut. Perasaan ini membuktikan bahawa ia iktiraf dan mengakui akan kedudukan pembesar tersebut. Padahal pembesar itu hanyalah manusia biasa seperti dia, yang tetap fakir dan berhajat kepada yang lain. Dan kalaulah dia memiliki harta, orang tersebut banyak harta, hartanya pasti akan berakhir dan musnah. Namun kita tetap takut. Kalau dia berkuasa, kekuasaannya akan berakhir. Kita tetap takut. Karena dia orang yang besar pengaruhnya. Coba kita buka minda. Kalaulah demikian keadaannya antara manusia dengan sesama manusia yang mempunyai kuasa dan kedudukan yang amat terbatas, lalu mengapa masih banyak manusia yang tidak gemetar hatinya jika disebut nama Allah? Bila manusia
pernah terjadi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi memberi tazkirah di hadapan kaum ibu. Ceramah. Sedang mereka dengar ceramah, tiba-tiba kedengaran bunyi tongkat. Tuk, tuk, tuk. Tak nampak lagi orangnya. Wanita-wanita yang sedang menghadiri tazkirah Nabi bertempiar. Rupanya mereka tahu itu bunyi tongkatnya Sayyidina Umar bin Al-Khattab yang cukup digerunkan. Nak buat contoh. Sampai kata Nabi, wahai Umar, wanita-wanita tersebut sangat takut dengan engkau. Belum nampak lagi wajah engkau, baru bunyi tongkat saja mereka dah bertempiar. Itu sebabnya ada satu riwayat. Umar apabila berjalan di satu lorong, syaitan datang dari lorong yang sama. Nampak Umar, dia akan melencong ke lorong yang lain. Ni sahabat Nabi yang bernama Umar bin Al-Khattab. Nah sekarang, kalaulah manusia dengan manusia saja begitu takut karena kuasanya, hebatnya, mengapa manusia apabila dipanggil nama Allah tak takut? Panggilan Allah maksudnya azan. Allahu Akbar, menandakan masuk waktu. Berapa banyak orang yang buat de saja, tak peduli. Padahal langit, bumi dan apa yang terdapat di antara keduanya termasuk diri manusia sendiri adalah justru milik Allah. Kita sangat mengharap akan rahmatnya dan kita sebenarnya tidak boleh hidup di atas muka bumi sesaat pun tanpa belas kasih sayangnya. Milik siapakah makanan yang kita makan dan air yang kita minum serta oksigen yang kita sedut? Jawabannya semuanya milik Allah. Oleh sebab itu apabila disebut saja nama Allah, mengapa kita tidak takut? Oleh itu, mukmin yang benar-benar yakin dengan jawapan di atas pasti akan gerun hatinya apabila mendengar nama Allah. Sebagai contoh, jika panggilan Allah yakni azan dilaungkan oleh muazzin atau Bilal menandakan masuk waktu salat, maka mukmin akan merasa takut untuk mengabaikan panggilan tersebut dan dia akan bersegera menunaikan kewajiban salat. Jika tidak, jiwanya merasa tidak tenang dan tidak tenteram selama kewajiban tersebut belum dilaksanakannya. Tetapi jika keadaan jiwanya ketika mendengar suara azan justru sebaliknya, yakni tidak sedikit pun merasa takut dan gemetar, malahan salat itu pun tidak dikerjakannya, maka itu bermakna ia bukan mukmin yang sebenarnya. Dia bukan mukmin yang hakiki. Ustaz ingin ulang sekali lagi bunyi ayat. Innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sesungguhnya orang-orang yang beriman apabila disebut saja nama Allah, gemetar hatinya, gemetar dengan makna takut. Sebabnya ada satu riwayat, al-jafa kullal jafa. Macam mana ya nak diartikan al-jafa? Keras hati, sungguh keras hati. Tak punya
hati perut sungguh tak punya hati perut. Bahasa kasarnya, minta maaf kalau Ustaz gunakan bahasa itu. Kurang ajar, sungguh kurang ajar seseorang yang apabila Allah panggil, lalu dia tidak datangi panggilan ilahi. Hadirin dan hadirat, apabila ibu bapa kita panggil kita, lalu kita tak peduli, sekali, dua kali, ada kemungkinan tak ibu bapa akan kata, anak kurang adab, anak kurang ajar, betul tak? Padahal ibu bapa bukan pencipta hakiki. Ibu bapa bukan pemberi makan minum, pakaian yang hakiki. Pemberi kita yang hakiki, pencipta yang hakiki adalah Allah Azza wa Jalla. Mak bapak panggil saja tidak disahut, tidak didatangi, dah layak mendapat gelaran tersebut. Na'udzubillah. Macam mana kalau panggilan Allah tak dipeduli? Itu makna al-jafa, kullal jafa. Keras hati, sungguh keras hati. Barangkali inilah yang dimaksudkan oleh Al-Hasan, Hasan Al-Basri, ketika beliau ditanya oleh seorang laki-laki, hal anta mu'min? Apakah tuan orang yang beriman? Coba dengar apa jawaban Al-Hasan. Hasan Al-Basri, orang yang ditahnik belah mulut oleh Umar ibn Khattab. Maknanya beliau ini tabi'in. Jumpa sahabat. Beliau bukan sahabat. Beliau lahir di zaman Umar. Tahnik kan lebih kurang umur seminggu. Umar tahnik. Ya Allah, jadikanlah baby ini orang yang mendalam ilmu agamanya dan mahir menafsirkan Al-Quran. Jadikanlah baby ini dicintai oleh semua manusia. Itu namanya Hasan Al-Basri. Ketika Hasan Al-Basri ditanya, apakah tuan orang yang beriman? Coba dengar apa kata beliau. Al-imanu imanan. Iman itu ada dua. Fa in kunta tas'aluni 'anil imani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal jannati wan nari wal ba'ts wal hisab fa ana mu'min. Bila yang engkau maksudkan beriman itu beriman pada Allah, pada Rasul, pada kitab, pada hari akhirat, adanya syurga, neraka, hari berbangkit, hisab, fa ana mu'min, aku beriman. Kalau itu yang kamu maksudkan. Wa in kunta tas'aluni an qawli, tapi apabila engkau bertanya kepadaku tentang ayat ini, sesungguhnya orang beriman itu ialah orang yang apabila disebut nama Allah gemetar hatinya, fa wallahi, demi Allah, la adri ana minhum amla. Aku tidak pasti. Aku tak boleh jawab. Aku termasuk orang itu atau tidak. Begitu, Masya Allah, tawaduk, humble-nya Hasan Al-Basri. Sebagaimana humble-nya Imam Asy-Syafi'i. Apa kata Imam Asy-Syafi'i yang Ustaz sebut minggu lalu? Ana uhibbu salihin walastu minhum. Aku sangat cinta kepada orang-orang saleh, tapi aku bukan sebahagian dari mereka. Imam Asy-Syafi'i yang hafal Quran sejak umur 10 tahun. Hafal kitab Al-Muwatta, hadis Nabi susunan Imam Malik umur 12 tahun. Begitu humble. Aku cinta orang-orang saleh, tapi aku belum tentu termasuk orang-orang saleh. Kita pula
punya ilmu sedikit saja dah mula melenting. Salahkan orang sini, salahkan orang sana. Okey. Itu baru sifat yang pertama. Dan Ustaz baru tahu tadi malam, orang yang mempunyai keyakinan garpu tala, antara lain ini hujah mereka. Ayat ini hujah mereka. Tahu kan garpu tala? Orang yang tilik nasib melalui ayat-ayat Quran. Buka saja ayat Quran. Di situlah solusi terhadap problem yang kita hadapi. Panduan mereka antara lain, tafsiran mereka, tafsiran yang sesat dan salah, mereka gunakan ayat tadi. Sesungguhnya orang beriman apabila disebut saja nama Allah, gemetar hatinya. Sebab garpu tala ini, garpu tala yang bentuknya macam ini, yang apabila dipukul saja ada getaran sampai kepada garpu yang satu lagi, getaran. Padahal itu bukan tafsiran yang sebenar. Baik, kita dah jelaskan tentang garpu tala. Ia tak pernah datang dari Nabi dan hukumnya boleh membawa kepada syirik sebab dia termasuk tilik nasib melalui Al-Quran. Apalagi Allah berfirman, wal azlamu rijsun min amali syaitan. Tilik menilik itu adalah perbuatan keji, termasuk perbuatan syaitan. Fajtanibu, jauhi olehmu. Okey, kita masuk kepada sifat yang kedua. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Dan apabila dibaca ayat-ayat Allah, bertambah-tambah imannya. Kita sebagai manusia biasa, lazimnya akan mendengar dengan sepenuh hati setiap arahan pemimpin yang dibacakan kepada kita. Ucapan pemimpin kita akan dengar. Masuk sampai ke lubuk hati. Nah sekarang perkataan Allah, ayatuhu, ayat-ayat Allah, ayat Quran dibaca. Mengapa iman tidak bertambah? Rupanya untuk menjadi mukmin yang hakiki, bila ayat Quran dibaca, bertambah-tambah imannya. Inilah di antara ayat yang digunapakai oleh ulama akidah, bahwa iman boleh bertambah dan berkurang. Sebab ayat ini menyebut ciri-ciri mukmin yang sebenar, bila ayat Quran dibaca bertambah-tambah iman mereka. Cuma persoalan, minta maaf kalau Ustaz selalu sebut perkara ini. Macam mana iman tak bertambah? Ayat Quran yang dibaca kita tak faham maknanya. Masalah lagi. Yang membuat hati ini kecut, hati ini takut, iman jadi bertambah. Kalau apa yang dibaca itu kita faham. Sekarang kita tak faham. Di sinilah perlunya adanya kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Faham itu perlu. Macam mana dijadikan panduan? Kalau kita tak faham. Itu sebabnya ingin amal diterima, dia ada panduan. Ada 12 panduannya. Ibadat kita baru diterima.
Sekarang kita tak belajar panduan-panduan tersebut. Besar kemungkinan amal kita diterima atau tak diterima. Karena kita tak faham apa dia panduan-panduan itu. Itu sebabnya untuk menolong para jamaah, Ustaz buat buku ini. Bukanlah untuk dibeli sangat. Beli bagus, alhamdulillah. Dengar pun dah cukup. Tapi bila dengar, kita lihat pula panduan demi panduan, ayatnya, hadisnya, membuat kita lebih yakin. Itu saja. Oleh itu, mukmin yang hakiki, jika wahyu Allah dibacakan, maka akan bertambah-tambah imannya, keyakinannya dan ilmunya, karena hatinya hadir. Pendengarannya selalu terbuka untuk menerima arahan Allah, dan jiwanya merasa lezat dan nyaman bila mendengar ayat-ayat Allah dibaca. Tapi sungguh banyak pada hari ini yang begitu terpesona hatinya bila mendengar muzik dan nyanyian yang memberahikan, tetapi sangat membosankan bila ayat-ayat Quran dibacakan. Jika Al-Quran dibaca dalam TV atau radio, maka tangannya segera menukarkannya kepada channel atau saluran yang lain. Dalam hati mereka seolah-olah ada batu yang menghalang mereka dari menikmati kalam Allah. Jika ada pesta, expo, konsert, pertunjukan hiburan, mereka datang tanpa diundang. Malahan sanggup membayar tiket dengan harga yang mahal. Tetapi sebaliknya, sikap mereka jika ada majlis ilmu yang dibacakan di dalamnya ayat-ayat Quran, jangankan kalau masuknya mesti dibayar, hatta diundang pun ia enggan untuk datang. La haula wa la quwata illa billah. Mukmin hakiki tak macam itu. Mudah-mudahan para pendengar sekalian, para pemirsa, hadirin dan hadirat, kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang apabila dibaca ayat Quran, bertambah-tambah imannya. Betul tak hadirin dan hadirat? Kita yang biasa dengar setiap hari ceramah seperti ini, begitu selesai 1 jam, ada rasa tak pertambahan ilmu kita? Ada tak terasa rasa takut kita bertambah? Malah apabila kebiasaan seperti ini atas sebab-sebab tertentu, mungkin ustaz kita sakit, mungkin kita sendiri ada hal sehingga tidak dapat ikut online seperti ini, rasa hati kita kosong, kita kesal karena dapat panggilan ketika itu kita sedang mendengar ceramah. Nah, bila ada perasaan-perasaan semacam itu, sayang tidak dapat ikut kelas, rasa kosong kalau berminggu-minggu tidak ikut majlis ilmu, itu satu pertanda baik. Mudah-mudahan kita termasuk mukminat hakiki. Yang ketiga, dan kepada Tuhan nyalah mereka bertawakal. Tawakal kepada Allah maksudnya menyandarkan apa saja pekerjaan yang dilakukannya hanya kepada keputusan Allah. Mukmin yang hakiki tidak akan menyandarkan usahanya kepada selain Allah. Semuanya kepada Allah. Dia yakin bahwa dia hanya berikhtiar melalui hukum sebab musabab, tetapi keputusan terakhir atau natijahnya hanya ada di tangan Allah. Inilah yang tadi pagi habis subuh Ustaz coba menjawab soalan yang sudah dikirim pun sekitar jam 9 tadi. Pertanyaan seseorang,
Macam mana Ustaz approach Islam bila seseorang itu sakit mental illness, penyakit rohani, stres, rungsing, sampai bunuh diri. Apakah bisikan-bisikan itu dari syaitan, Pak Ustaz? Macam mana approach Nabi terhadap orang yang sakit seperti itu? Apa yang selama ini saya dapati itu dari barat. Adakah beberapa contoh yang diriwayatkan dari Nabi, nasihat Nabi kepada sahabat? Ustaz sudah jawab dah. Tolong baca. Share kepada kawan-kawan kita yang stres. Hari ini, ratusan orang bunuh diri karena tak tahan menghadapi hidup. Rungsing, stres, dapat pula bisikan. Nah, bunuh diri sajalah supaya kamu tenang. Bunuh diri sajalah supaya kamu tidak stres lagi. Semuanya itu datang dari syaitan. Okey. Ustaz harap tanpa kecuali baca jawaban Ustaz. Semampu yang Ustaz boleh. Ustaz bukan pakar dalam rawatan. Tetapi bila menyangkut masalah dalaman, hati, jiwa, insya-Allah Ustaz beri beberapa panduan. Tawakal. Tawakal pada Allah. Yang ringkasnya Ustaz kata, pertama sekali kita perlu sentuh hatinya. Sebab kata Ustaz, hati itu adalah raja bagi seluruh badan. Sebabnya kata ulama akidah, ketika mengulas mengapa nikmat pertama adalah nikmat iman. Coba dengar baik-baik kata Said Sabiq. Nabi bersabda, di dalam tubuh setiap manusia ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok, elok seluruh tubuh. Bila seketul daging itu rosak, rosak seluruh tubuh. Ketahuilah, seketul daging itulah yang namanya hati. Lihat kedudukan hati. Maknanya bila hati ini baik, baiklah seluruh tubuh. Bila hati ini ingat pada Allah, ingat larangan Allah, lihat suruhan Allah, takut pada Allah, dia yang akan memberi arahan kepada semua anggota agar jadi baik. Tapi bila hati ini tak elok, dia akan memberi arahan. Sebab semua pergerakan kita, lidah bercakap, tangan mengambil, kaki berjalan, semuanya atas arahan hati. Nah, bila hati itu ada iman pada Allah, membuat manusia otomatik jadi orang baik. Apa sebab? Semua pergerakan manusia arahan hati. Nah, karena hati adalah organ, bahagian yang paling penting di dalam tubuh manusia, dan sifat yang paling utama bagi hati pula adalah iman. Itu sebabnya maka iman dikatakan nikmat nomor 1. Itu sebabnya bila ada orang yang sakit jiwa, sakit rohani, sentuh approach rohaninya dulu. Katakan kepada dia, jangan menggelabah, jangan panik. Kita ada Allah yang boleh tolong kita. Apa yang menimpa diri awak ni sudah ditakdirkan oleh Allah sejak azali. Oleh sebab itu dekatkan diri kepada Allah. Banyak-banyak berbaik sangka kepada Allah. Sebab Ustaz bawa satu hadis. Seorang sahabat yang sakit mengadu pada Nabi. Kata Nabi, bersabar, reda. Berbaik sangkalah kepada Allah. Tapi kata Badui itu,
Aku kira sakitku ini akan membawa aku ke kuburan. Aku kira sakitku ini akan membawa kematian, akan membawa aku ke kuburan. Walaupun Nabi telah nasihatkan, berbaik sangka dengan Allah. Mohon agar Allah sembuhkan penyakitmu. Mudah-mudahan Allah hapus segala dosa-dosamu karena sakit ini. Tapi dia pula jawab, aku kira sakitku ini akan membawa aku ke kuburan. Apa komen Nabi? Izan na'am. Mungkin begitulah jadinya. Mungkin begitulah jadinya. Kalau begitu, anggapanmu, sakitmu ini akan membawa ke kuburan, mudah-mudahan begitulah adanya, sebab begitu sangkaanmu. Apa yang terjadi? Keesokan harinya betul-betul mati. Keesokan harinya betul-betul mati. Karena sangkanya macam itu. Takut yang keterlaluan. Mengapa tidak minta kepada Allah? Sambil mengharap mendapat husnul khatimah. Mengapa tidak baca Adhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi la shifaa illa shifaa'un la yughadiru saqama. Hadirin dan hadirat, yang keempat, orang-orang yang mendirikan salat. Nah, pertama, apabila disebut nama Allah gemetar hatinya. Kita dah jelaskan. Yang kedua, apabila dibaca ayat-ayat Allah bertambah-tambah imannya. Yang ketiga, kepada Allah saja dia bertawakal, berserah diri kepada Allah sambil dia berusaha. Yang keempat, dia tetap mendirikan salat. Sebab salat adalah tiang agama. Kita dah jelaskan dengan panjang lebar dalam buat wasiat yang keempat kalau tidak salah, salat. InsyaAllah esok kita akan belajar saum. Wasiat yang kelima, saum. Atau yang keenam, saum, iaitu puasa. Esok hari Jumaat, insyaAllah kita akan belajar buku wasiat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Iqamatus salah, iaitu mendirikan salat. Maknanya, salat tersebut mestilah dilakukan dengan sempurna. Wa yuqimuna salah, dan mereka mendirikan salat. Penggunaan istilah mereka mendirikan salat, maknanya bukan salat asal-asal salat. Tapi mesti sempurna. Iaitu dilakukan dalam waktu yang telah ditetapkan, dilakukan dengan khusyuk, tumakninah, lengkap dengan rukun syarat dan adab-adabnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh yang paling tepat, lebih-lebih lagi dalam hal ini. Coba dengar kisah yang diceritakan oleh isteri kesayangan baginda, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Apa kata beliau? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika sedang berbual-bual dengan kami, yaitu para istrinya, sedang berbual, sedang bersembang, lalu waktu salat pun tiba. Maksudnya kedengaran azan. Maka ketika itu seolah-olah baginda tidak mengenal kami dan kami pun tidak mengenal baginda. Langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rasulullah langsung tinggalkan kami karena panggilan ilahi. Yes, ini yang Ustaz maksudkan. Apabila disebut saja nama Allah gemetar hatinya. Ini manusia contoh.
Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 21 dari surat Al-Ahzab. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagi kamu terdapat contoh teladan yang terbaik. Siapa yang cakap ini? Allah yang cakap. Kalau Nabi Muhammad itu adalah role model, contoh teladan terbaik. Allah yang cakap. Kalau ditanya mengapa beliau jadi contoh terbaik, coba dengar apa pengakuan Nabi. Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Yang mengajar aku adab, akhlak, sopan santun adalah Tuhanku. Sungguh hebat adab yang Allah tanamkan pada diriku. Terutama adab terhadap Allah. Bercakap dengan isteri kesayangan ini, sembang, tiba-tiba kedengaran Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung semua itu ditinggalkan karena menyahut panggilan ilahi. Allahu Akbar. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan tersebut. Waktu salat adalah waktu khas hanya antara kita dengan Allah. Kita tidak sewajarnya menggunakan masa itu untuk selain zikrullah. Dan di antara cara untuk menghadirkan hati agar senantiasa mengingat Allah dalam salat, ialah kita hendaklah memahami apa yang kita baca. Salat seseorang diberi ganjaran sesuai dengan pemahaman dan kehadiran hatinya di dalam salat. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, la ibadata bila tafaqquhin. Tidak ada guna ibadat tanpa kefahaman. Allahu Akbar. Semua ada makna ini. Apa yang kita ucap, apa yang tangan angkat, mengapa letak di sini, mengapa rukuk, mengapa i'tidal sujud, semua ada makna. Sila baca balik pedoman salat. Yang kelima, terakhir. Mereka menafkahkan sebahagian dari rezeki yang Allah berikan kepada mereka. Di antara nikmat yang diberikan Allah kepada manusia ialah harta. Dengan harta, manusia dapat merasakan keselesaan hidupnya melalui makanan, pakaian, kenderaan, dan tempat tinggal. Alhamdulillah. Allah telah mewajibkan ke atas orang yang kaya agar menafkahkan sebahagian kecil hartanya kepada fakir miskin, supaya jangan terlalu ketara jurang perbezaan antara mereka. Malahan orang kaya juga digalakkan supaya menafkahkan sebahagian hartanya untuk kemaslahatan umum, seperti membina masjid, madrasah, rumah anak yatim, dan sebagainya. Demikian 5 sifat mukmin yang hakiki. Sebelum Ustaz sebut bahagian akhir ini, Ustaz ingin ulang apa yang Ustaz katakan semalam. Nabi bersabda, la tazula qadama ibni Adam yaumal qiyamah hatta yus'al an arba. Tidak akan bergerak kedua-dua kaki anak cucu Adam. Tidak akan bergerak maju atau mundur. Sehingga kepadanya manusia ini ditanya 4 perkara. An umrihi fima afna. Tentang umurnya, kemana dia gunakan.
tentang umurnya, mungkin 50 tahun, 60 tahun, 70, 80 tahun, kemana dia gunakan? Satu, wa an syababihi fima abla, tentang masa mudanya, kemana dia telah gunakan, habiskan. Dengan buat maksiat ke atau dengan ketaatan? Setelah umur ditanya pula masa muda. Sebab masa muda lah sebenarnya masa yang paling penting dalam hidup. Tapi alhamdulillah, walaupun masa muda dulu banyak kekurangan, semasa tua kita mula perbaiki. Yang ketiga, an ilmihi fima amila bih. Yang ketiga yang akan ditanya ilmunya, sampai mana dia telah amalkan. Alhamdulillah. Walaupun dulu waktu masa muda kita bukanlah sempurna sangat, tapi hari ini kita dah mula dapat kelas yang boleh membimbing kita untuk mencapai kesempurnaan ibadat kita, akidah kita, akhlak kita. Allah akan tanya. Jangan hanya dengar saja dalam bentuk teori kebenaran, tapi mesti dilaksanakan dalam hidup. Itu akan ditanya. Awak amalkan atau tidak? Sebab Nabi bersabda, atau pepatah Arab menyebut, al-ilmu bila amalan kasyajarah bila thamarin. Ilmu tanpa diamalkan bagaikan pokok yang tidak berbuah. Nah, yang terakhir, wa an malihi, Allah akan juga tanya tentang hartanya. Min aina tasabah wa ila aina anfaqah. Nah, tentang harta ini pertanyaan Allah lebih detail. Apa dia? Dari mana kamu perolehi income dan ke mana kamu salurkan? Jadi pertanyaan tentang harta ini bukan saja kamu peroleh cara haram ke halal, taruhlah jawabannya halal. Ditanya lagi, ke mana kamu salurkan? Kamu bantu tak orang susah? Kamu beri tak infak, wakaf, sedekah kepada orang yang memerlukan? Nah, bila 5 perkara ini, pertama, mukmin yang hakiki. Apa yang Allah Subhanahu Wa Taala katakan setelah ada 5 ini? Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka yang memiliki 5 sifat ini. Merekalah mukmin yang hakiki. Apa 5 sifat itu? Bila disebut nama Allah gemetar hatinya. Bila dibaca ayat-ayat Quran bertambah-tambah imannya. Hanya kepada Allah mereka bertawakal. Mereka mendirikan salat dengan sempurna dan sebahagian dari harta mereka nafkahkan pada jalan Allah. Kemudian apa yang mereka akan dapat? Mukmin hakiki ini akan dapat bila mereka memiliki 5 sifat tadi. Demikianlah 5 sifat mukmin hakiki. Dan Allah berjanji akan memberi ganjaran untuk mereka, yaitu derajat yang tinggi, diangkat oleh Allah di akhirat nanti. Dan yang kedua, ampunan, maghfirah daripada Allah. Dan yang ketiga, rezeki yang mulia, rizqun karim. Rizqun karim, dia membawa makna syurga. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini sedikit sebanyak dapat menggugah hati kita, sehingga mula hari ini kita berusaha untuk memiliki kelima-lima sifat tersebut. Sebab tanpa 5 sifat tersebut, kita belum dikatakan mukmin sejati, mukmin yang sebenar, mukmin yang hakiki. Kita akhiri dengan doa.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami mukmin yang hakiki. Jadikanlah kami mukmin dan mukminat yang hakiki, yang memiliki kelima-lima sifat yang telah Engkau sebutkan tadi, supaya kami layak mendapat derajat yang tinggi di sisi-Mu, sehingga kami layak mendapat ampunan-Mu, dan seterusnya kami layak mendapat syurga-Mu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, angkatkanlah daripada kami COVID-19 dan segala bentuk musibah, segala bentuk wabak dan penyakit yang berjangkit. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami dan anak-anak, kaum kerabat, zuriat kami orang-orang yang akan berjaya, orang-orang yang akan berbahagia di dunia dan berbahagia di akhirat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.